The Tradicall. Umculo Tradicall, umculo lowo oweza nabapostoli. Now, you'll remember ukuthi abapostoli eSouth Africa bafike lana ngo-1889. But before 1889, there was another apostle who came. But unfortunately, that apostle was killed due to the apartheid system, lebisinayo. He was killed in Cape Town. But the apostle I'm going to talk about now, Apostle Clippy, Carl George Clippy, ufike apha eSouth Africa ngo-1889. Xa efika apha eSouth Africa ngo-1889, wabe engakwazi ukuthetha enye ilanguage. The only language awayekwazi uyithetha yayisisiJamani because wayengumJamani. Engakwazi ke ukucommunicate ncam nabantu abamnyama. Now what happened ezinkonzweni xa kwakukhonzwa, abantu abamnyama basuke baqamba ingoma ngokohlobo lwabo, ngokwesintu sabo. Ukuba ngaba uyaqaphela umculo weTradical unala we call. There's that we call. Uphinde futhi xa umamele uzimfundiso zenkosi yethu uJesu Kristu. Kanye futhi nezincomo ebencoma ngazo inkokheli zabo. That's the way they were taught to respect inkokheli zabo, nokuthi bakwazi ukubuyisa back imfundiso ezibanika zona xa befundisa. Then bazoqaba ingoma ke ngalo mfundiso bafundiswe ngayo. Then landa ika we ngela xesha yayilixesha abantu bebethanda ukwenza into ekuthiwa ligala. When they had babelilinganisa igala, abanye balinganisa inkomo, abanye balinganise imfuyo yakomawabo. Then if you look at a movement ye Tradicall, it's based on the movement yezilwanyana, ngokwendlela abantu ababezithanda ngayo inkomo zabo. Abanye inkomo zabo zazimisa kanje, ufike besithi xa belento, abanye belinganisa amagala ngokwendlela apho abo bantu babahlala khona. Bakwakukho ntoni, abanye babelinganisa neenkawu, abanye balinganisa neemfene, zininzi izinto. But that we comes from the cry of an animal. And that animal during that time yayiligala. Then ufumanisa into yoba ke ngoku kwiTradical ezi zinto ziyamixwa ke apha imfundiso yenkonzo, which is taken back to inkokheli to say sikuvile xa usithi, sikuvile xa usithi. Baphinde kwabona bancome inkokheli zabo so that nakusasa bakwazi ukunikwa more of the bread. Xa sithetha ke ngesonka sithetha ngeemfundiso abanikwa zona, abondliwa zona spiritually. iTradical ke i-based ekubongeni, ekuthandazeni, i-based again ekuncomeni to boost i-ego yenkokheli so that zisoloko sinomdla ukubafundisa, zisoloko zikwazi ukuza ngokukhawuleza kubo, and to appreciate each and everything eyenziwa ngabazali babo abazinkokheli. That is honoring their spiritual fathers and their spiritual mothers, meaning honoring their parents. Yonke ke laa nto yenziwa kuTradical. And ke ngoku i-dignity yeTradical is in movement. Ubungayijonga i-movement yeTradical, it's always giving you lamdla. Awuyifumani movement yeTradical engathi uzawufa, akufikwa kuTradical. Always abantu bakhona bathe hlwaps because i-human life enobomi isoloko ithe hlwaps.